Imphal kal tum taxi driver Lalrintluanga le a ṭhianpa Meitei hoin kut an thlak. Ni 22 May 2023, nimin lamah khan hnam dang hmeichhia vainu pakhat chuan Aizawl taxi aṭangin taxi Lalrintluanga khalh hmangin Churachandpur an pan. Lalrintluanga hian a ṭhianpa a hruai tel bawk. Nizanah Churachandpur an thleng a, vainu hian Churachandpur aṭangin Imphal kal lehna tur motor a zawng hmu zo lo va, Lalrintluanga te ṭhian dun chu kalpui turin a sawm leh ta a. Anni pahnih hian tunlai boruak ṭhat loh dan hre chiang lovin an kalpui leh ta mai niin thudawnna chuan a sawi. Lalrintluanga te hi tukin khan Churachandpur aṭangin Imphal panin an chhuak ta a. Churachandpur leh Imphal inkar Ningtokkhung khua an thleng a, Meitei hoin lungawi lohna lantirin kawngpuiah sit-in demonstration an lo nei mek a. Lalrintluanga te an han thlen chuan an lo phar ding nghal a. Vainu hian engvanga ti ding ngawt nge an nih tih zawtin a hrethiam lo hle a, vai ṭawngin a hau deuh nghal mai bawk a. Lalrintluanga te ṭhian dun lah chuan ṭawng an thiam si lo. Meitei ho chuan kut an thlak ta a. Police inrawlhin police station lamah hruai an ni ta a. Lalrintluanga te hi ngaihtuah awm an ni lo va, police te hian ei tur te pawh an pe niin thudawn a ni. Lalrintluanga te Meitei hoin an lo khawih thu hi tlangmi unauten hriain Pu Lalhmingmawia Tea, President, Lamka Branch YMA an rawn hriattir nghal vat a. Ani hian a ṭhian Imphal lama awmte punin hma a la nghal a. Police station aṭang hian army lamin lak chhuah an tum mek a. Churachandpur lama hruai let an tum niin thudawnna chuan a sawi. Lalrintluanga taxi number hi hriat a ni lo va, Meitei ho hian a taxi hi an khawih chhia em tih pawh hriat theih a la ni lo. Lalrintluanga ṭhianpa hming pawh hi hriat theih a la ni lo va, an ṭhian dun hian an veng khaw hming pawh hriat theih a la ni rih lo. Source, Lalhmingmawia Tea, President, Lamka Branch YMA.